Nyob zoo kwv tij sawv daws. Lub caij no peb ua liaj teb pob kws tas lawm thiab, nyob tsis ua dab tsi peb yuav ib tug mab mus toom keb no tab sis peb tsis noj tsev, noj puag tom hav khaub xwb. Noj tsev tsis tshua qab thiab no peb tuaj noj hav khaub na. Tseem tseem, thaum ua mas yog ib leeg ua xwb tab thaum noj mas tej yeej tseem coob no, thiab tseem los tsev tshaj no. Kuv mas txawm yog tus uas no yug tus mab ntawd na. Kuv yug tau ntsis yuav tau siav no peb noj na. Tus mab no kam muaj yim ciab nkaus na. Tsis tau siav tab peb twb los zem heev. Muaj hluas nkauj hwv. Muaj pab hluas nkauj hwv. Noj hnub tsis los zem thiab noj tom tsev tsis los zem ces peb tuaj noj no, noj hav khaub thiaj los zem, thiaj qab thiab. Tus mab no rog kawg, tsis thaij tas thaum tsis tau tua. Tus mab no rog kawg na. Tus no deb kawg nkaus. Siav, peb tus mab siav. Ntxim qab heev li. Qab kawg. Nej tus nyob ze tuaj nrog peb noj. Peb mas cov rawg mas xyoob li xyoob. Muaj pab hluas nkauj tuaj nrog peb noj huv. Peb noj hav zoov thiab no, kuaj hav zoov. Hluas nkauj tuaj mus noj hav zoov thiab. Nquas nquas, yog tsis ua teb tag ntxov ces tuaj tua mab noj. Xuas pas ntoo, pas xyoob ntoo. Sawv daws nyob ze tuaj nrog peb noj, peb sawv peb noj na. Peb coob zus coob zus coob zus. Rau tiav tas, npaj noj sim no ntag. Kuv mas nqhis tshaj plaws tab tsis muaj neeg tuav maiv ces tuav maiv ib pliag tso. Ua laib xav no. Peb no. Ib lub pem no, ib lub pem no tsoo khob mus. Nej ntej. Los sis cawv haus cawv xuas ntim xwb. Yog toj siab no ces peb yeej xuas ntim xwb. Haus khob me tsis txaus yees peb yeej xuas ntim xwb na. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj, peb noj sim no. Muab txiv pov tseg tag, paub tias aub tuag no. Noj nqaij mab. Nqaij mab. Tsis neeg tau noj kiag. Nqaij mab na, ntaus tiag nqaij mab. Tsis muaj nyiaj yuav na. Muab npaj teeb tus hu. Tshuav cov tseem qw txog nrad. Peb ho cov meej, tshuav cov tseem nqa npias tuaj. Nqaij mab lom zem tshaj peb na. Nqa npias tuaj, meb mas tos lub siab ntsuav nqa npias tuaj. Kuv yuav pob no ntag. Yog qhov tuaj na. Thauj los rau na. No yog npias na. Muaj ob yam npias ko. Ob yam ko. Tus no mas peb muaj ob hom thiab poj niam thiab txiv neej. Ob hom npias. Los cov qhov tuaj. Kaus hniav mab, pob ceg mab, pob ceg mab. Tus nyuam qhuav tuaj mas cov zoo nraug na. Nej cov me nyuam ntxhais ces haus tau cas li na, tsis haus no ces Peb coob lom zem kawg tsis no. Nej twb rau tau no ces haus. Cov no yog peb ib co kwv tij koom siab xwb na. Noj sib luaj sib ceg li hais. Neb tseem mus xuas qhov twg na? Ua cas koj tsis tuaj ntej tiag li? Ho tseem tau ib tug nas tsuag ntxiv cas ne. Nas tsuag peb tsis noj, peb noj nas ntsoog. Tsis yaum, tsis yaum, lawv twb tsis yaum kuv mus mas. Puas yog? Yog. Tus dej pem koj, mus rau pem no, nej tau muab nyiag mus haus. Lam pub nej, lam pub nej ib sij hawm, ob peb hlis no. Pub peb haus peb nyob tshaib. Yog li no koj mam hais mas yog koj tsis qeeb zog lawv twb tuaj da ntej thiab. Lawv twb tsis pub peb. Ua twb los ne, los ntawm looj tsev. Tshuav cov tseem qw txog nrad. Peb ho cov meej, tshuav cov tseem nqa npias tuaj. Nqaij mab lom zem tshaj peb na. Nqa npias tuaj, meb mas tos lub siab ntsuav nqa npias tuaj. Kuv yuav pob no ntag. Yog qhov tuaj na. Thauj los rau na. No yog npias na. Muaj ob yam npias ko. Ob yam ko. Tus no mas peb muaj ob hom thiab poj niam thiab txiv neej. Ob hom npias. Los cov qhov tuaj. Kaus hniav mab, pob ceg mab, pob ceg mab. Tus nyuam qhuav tuaj mas cov zoo nraug na. Nej cov me nyuam ntxhais ces haus tau cas li na, ces haus no ces Peb coob lom zem kawg tsam no. Nej twb rau tau no ces haus. Cov no yog peb ib co kwv tij koom siab xwb na. Noj sib luaj sib ceg li hais. Neb tseem mus xuas qhov twg na? Ua cas koj tsis tuaj ntej tiag li? Ho tseem yuav tau ib tug nas tsuag ntxiv cas ne. Nas tsuag peb tsis noj, peb noj nas ntsooj. Tsis yaum, tsis yaum, lawv twb tsis yaum kuv mus mas. Puas yog? Yog. Tus dej koj haus pem. Tso pem tab, nej tau muab nyiag mus haus. Lam pub nej, lam pub nej ib sij hawm, ob peb hlis no. Pub peb haus peb nyob tshaib. Yog zaum no koj mam hais mas yog koj tsis qeeb zog lawv twb tuaj da ntej thiab. Lawv twb tsis pub peb. Ua twb los ne, los ntawm looj tsev. Puv tias puv mus txog pem ko mas ib xab ua txiv mas, puv nrog ib xab ua txiv. Ua tuaj txog no mas puv aim mas ib xab nrog puv aim. Luag thiab yog. Ib xab tsis ua txiv tej kiag ib xab hais tias aim tab tuaj txog no mas ib hu aim, aim nraj aim tab mas ib hu txiv nrog hu aim, nrog hu aim tej ib xab yeej tias aim no. Puv tias wb mas mus txog pem tsev mas koj yawm yij hu tias txiv no mas hu txiv no, wb tuaj txog no mas tias aim no mas koj yawm yij tias aim no. Luag tuaj xav luag kawg. Maj mam, lawv tsam nej muab nqaij mab ntuav tas. Txog tom tsev mos hu txiv, mos hu aim, vauv hu aim. Ntawd ces ib yam ib xab. Thaum tsis tau yuav no vauv tias, ub mos, no koj hu aim no nkaus, yuav cas nrog koj hu aim na. Hu ces koj cia hu. Niam no, nqaij mus txog pem yawm txiv, muab yawm txiv hu aim. Lawv yeej hu aim, txiv hu aim. Yog txiv ntxawm nkaus tsis hu txiv ntxawm, lawv yeej hu aim. Tuaj ib tug ntxiv thiab. Peb ib tug ntxiv thiab na, peb mam kaw lom zem hmo no. Luag luag. Los tom no. Los no wb. Lom zem heev tam no. Tom txawv tham na, dhau qhov no mus ces kaw ntuav rau aub noj xwb. Peb tuaj mas lawv tseem pub tau ib hwj. Yog tias tas haj tej pub 10 hwj li ib lauj hais. Tsis qab los thiab tsis zoo li uas tsis zoo npias. Koj tsis paub thiab. Haus ntau kawg sim no. Tsis paub nws, tab nws ho paub tias nrog qhov no ces kawg pub aub noj xwb. Yog tias pov vaj mas tsis tau tuaj, tab tuaj teb qos, tuaj dab tsi na. Tuaj ua ntoo niam lub tsev thiab npawg Suav lub tsev. Yuav ob kiam npias tab tseem tag thiab los tseem qab mus nqa ib kiam dua thiab na. Tseem mus nqa uas ob npoo cawv thiab, ib kiam npias thiab. Tuaj zaum no ntshe kawg ntuav thiab lauj peb na. Saib, ntshe kawg. Koj nyob qhov twg? Nyob ntawm Hwj Ua. Rov qab, kwv tij, tsis yog lawv xwb kuv los yeej qaug kawg thiab. Noj nqaij mab tas ces zaum no zoo siab ces haus cawv, haus cawv qhuav zaum no. Tag peb kiam npias thiab uas tsib mos cawv. Tab kuj tsis qaug li, tseem tab tom muab pem xwb. Saib lom zem kawg. Aub mas xav txav ze tshaj ze na. Haus cawv qaug no ces aub xav txav ze tshaj plaws. Rau qhov no tod ces aub txav ze na. Nej saib lawv qhov cawv. Saib lawv txawj tham tshaj plaws, yog tsis haus cawv lawv thiaj txawj tham no thiab cov no. Peb yog cov kwv tij kwv npawg koom siab yom. Yog tsis haus cawv ces lawv tsis txawj tham no. Nej saib lawv txawj txawj tham, thaum txawj tham ces nyiaj qaug cawv xwb. Mloog tham cov saib sawv daws, lawv mas qaug cawv tas li. Nej cov nyob ze no sim tuaj koom rau peb, leej twg ua teb tag no tua mab noj sim tua dab tsi no no tuaj koom peb thiab na. Mab tsi no yog peb thiab. Saib lawv qaug cawv tas. Hais lo twg los zoo siab tshaj plaws li lawm, hais ib los koj tsis tau zoo siab los zoo siab tshaj li lawm. Kuv yog tus haus cawv them tshaj plaws. Tus uas nyuam qhuav hais no hnav tsho xiam no tsis tau muaj poj niam, zoo nraug tshaj plaws. Yus kuj tsis muaj poj niam, lawv txiv kuj tsis tuaj na. Mas thaum koj mas yeej yog kuv txiv. Cov niag poj nrauj tim tej lav ko seb tim coob coob plaws ua cas, ua cas lawv tsis zam qhau tej kuv ob li mas tsis hais ob li, peb hnub kuv yeej tuaj. Qhov cawv tas lawv hais dog dig, xav luag tshaj li. Saib lawv qhov cawv tas, qhov cawv yog zoo no ntag. Ua tsis tau. Tshab los ceg nkawd niag qau tuag kiag li. Puas xaus luag thiab kwv tij sawv daws? Lawv tham xaus luag kawg lub sij hawm no. Nej saib kev lom zem ces zaum no mus, zaum no mas lawv piav piav kev lom zem zaum no mus. Thaum qhov cawv tuaj ces kev lom zem tawm tuaj. Kuv tshab los ceg nkawd niag qau tuag kiag, nkawd cia tsis muab kuv ua no. Neeb tias, ib chim koj tuaj thab wb, ib chim koj tuaj thab wb rau wb muab koj tsa ceg. Ua neb mas kuv tsis tuaj thab, nag hmo kuv tuaj thab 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 nkawd, nkawd muab kuv tsa ceg, kuv tshab los ceg nkawd niag qau tuag kiag. Hais kiag ntawd rau Mij, Mij mas Mày muốn chơi không? Nkawd nkoj nraug sib nyiam kawg sib hlub kawg. Peb haus qaug, peb haus qaug hluas nkauj nraug sib hlub tuaj. Ob tug poj nrauj, ob tug mas poj nrauj, ib tug mas yog hluas nkauj laug muab me nyuam tsaub. Muaj tsib yim kawg. Tis lav mas ib tug mas nyiam peb tag, tab tus ntawd mas laus rau. Muaj paum tsis ua, ho muaj hlob pov tseg. Ntxov ntxawm tej zaum no tiag los yam tsis ncaj peb yog daim kav no tiag. Lav mas yog yawg Xeeb tus muam. Yawg Laus Xeeb tim tham tau. Koj tsis paub Yawg Xeeb los Yawg Laus Xeeb. Ua cas tsis ncaj peb cov kawg no tiag los. Yawg Xeeb tus muam mas nyiam peb tag. Me tub, nej mus ua hauj lwm mas nej kwv lawv kuv qab. Lawv koj tau muab tooj li phais lawm, muab rau peb hais ntau poj niam ntau. Koj muab tso YouTube. Yog li mas phim wb ob tug thawj. Daim kav lawv tseem tsaug kab saib pov, kab saib pov. Ua tus ko, tus kauv yog lawm foom peb mus tsev xiam tsaug kab saib pov nyab. Cov pom tshiab xwb ntawd. Tab yog tias nqaij tshuav me ces hais theeb thiab yaj nej mus nej lauj. Ntxim nqaij tshuav ntau lom zem heev lawm na. Saib lom zem heev. Ua tseem tshuav cawv mas ho rau los mas, tshuav ib seb. Neb rov qab haus ib teg mas teg lawm los ntag las. Ib teg thiab mas thiaj muaj qhov lem. Nkawd muaj qhov kuav ne. Ib yam wb haus qhov tas los rov haus qhov lem rov qab no. Qhov no mas yog qhov lem. Koj cov tsis tham tau mas yog teeb. Hais nyob zoo los hais nyob zoo kuv cov phooj ywg. Tus no hu Maiv Ntxawm na, ntxim hlub kawg. Xyoo no muaj xyoo xyoo? 14 xyoo xwb, ntxim hlub tshaj. Leej twg nyiam nws tau, tus no ntxim hlub tshaj. Hu li cas no? Xeem dab tsi? Ntxim hlub tshaj. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj, tseem nrhiav tab sis mas tsis muaj tus hlub. Tsis muaj tus hlub. Koj txhaj yeej muaj, yeej muaj thiab. Koj lub fais ua cas ne yom? Kuv lub fais hu tias Kev Tub Hu Kua. Nej sawv daws saib na, nws hais tias Kev Tub Hu Kua na. Nws ib tug ntxhais ntxim hlub kawg. Nej mus nrhiav nws lub fais rau raws li nws hais na. Cia li ntawd. Nyob zoo mas. Lawv qaug cawv, lawv qaug cawv. Qaug cawv ces lwm zaus peb mam sib ntsib dua na, lawv qaug cawv. Lawv mus kev tsis ncaj li, txhawj txhawj lawv thiab tsam lawv mus puas txog tsev zoo cas. Twb haus, hais ntawd. Nws zoo nraug tsis tas yus nrhiav luag, luag yeej tuaj nrhiav yus yog. Ib tug neeg zoo nraug plaws, yuav xaiv poj niam tshab yuav xaiv cov li no ib puas tsis tag na. Nej cov ntxhais cov muam leej twg khoom ib puas tsis tag no mas yog ib tug nyiam tus ntawd na. Loj siab zoo nraug, khoom mas chej tsis tau. Li thiab zoo yog. Mus vas tshaj plaws tam sim no sawv daws, txawj tham tshaj plaws tam sim no sawv daws. Xav kom peb ua neej nyob peb txawj tham sib hlub no, sib ce no ces qhov zoo tshaj plaws na. Tab sis qhov cawv ces nws txawv thiab, tsis qhov cawv nws kuj txawv thiab. Tas hmo tam sim no ib kaum ob moos, tsis tau yuav dab tsi kiag, tsis tau qaug li os. Tib sib hlub ces zoo no peb. Tsis no tsis no, peb tus ib tug mab, ib tug mab xwb yom, tus mab xwb tab sis peb no sib hlub sib ce, tav no peb tsis tau so. Lawv ib tug yeeb nyab thiab sib txeeb thiab lawm. Tus no tu siab qhov kuv tsis los haus. Tau mus txeeb thiab tab sis tsis nyiam thiab. Mas ntshaw tshaj plaws li os. Luag tias noj sib hlub sib ce, ib tug yeeb nkab ntawd sib faib haus, sib hlub tshab yus kwv tij no. Yus kwv tij no mas tau sib hlub tshab. Ib tug yeeb nkab ntawd xwb lawv tseem sib faib haus li ib pas. Kuv mas ntshai nej tshaj plaws li, tab sis kuv coj tsis tau li nej. Hais ua tshua los kwv tij maj os. Maiv Foom, Maiv Foom, hnub no tuaj no peb noj nqaij mab puas lom zem thiab? Koj noj nqaij mab no lom zem na. Leej twg tsis tau txaus siab thiab tsis tau paub nqaij mab qab li cas mas no peb noj nqaij. Ces peb haus meej tiam sis mas qab os. Hmoob Nkauj na. Los siab na. Los siab na. Tuaj nug kuv nrog kuv noj. Tus no kuv ib tug npawg zoo tshaj plaws. Ib tug kwv qhov muag npaum li los. Txhob tuaj no mas peb mus haus npias tus tij laug na. Tus npawg na, tab sis mus no peb tuaj noj nqaij mab zog. Ib pliag peb tseem mus haus npias, haus npaum no kwv tij, tab sis peb tseem rov qab mus haus npias thiab. Ntxim ntxub tshaj peb cov Hmoob zos no ntxim ntxub tshaj. Haus qhau npaum no tag peb keb npias, peb keb npias tab, peb keb npias thiab tag rau hmo cawv, tab sis tsis tau txaus, peb tseem dhau qhov no peb tseem mus haus npias tom tus npawg, kuv tus npawg zoo tshaj. Peb tseem mus haus npias tom nws. Xyov peb lub neej no khwv tas noj tas xwb xyov li. Saib lub neej txom nyem ces paub tias txom nyem tab sis txom nyem los txawj sib hlub sib pab li peb no yom. Txawj sib hlub txawj sib pab li peb no ces ib qho zoo tshaj plaws thiab tsis tas muaj tsis tas yog ib tug neeg nplua nuj. Txom nyem los txawj sib hlub li peb no ces kuj yog qho zoo tshaj plaws. Muaj ib diav los sawv daws noj, ob diav los sawv daws haus. Peb mas tseem yog ib pab kwv tij noj sib hlub haus sib ce tiag na. Saib, peb ces no thiaj lom zem. Ntau thiab, thiab zoo. Kuv tus npawg na, yaum kom wb mus haus npias na. Cov kwv tij kwv npawg no mas ib co peb sib hlub uas yeej noj sib hlub haus sib ce, nyob hauv zej zos mas peb yog ib co txawj sib hlub tshaj pab no. Saib peb tsis haus cawv, peb haus cawv peb tsis haus txog kuv, txog kuv na. Npawg Hlau na. Wb yog ob tug haus ntau tshaj plaws li. Lawv haus me tab wb haus ib luag puv ntim. Pas xwb. Tshaj. Tsis heev tab hmo no heev tshaj li. Lawv peb leej tag los, Ntxawm Foom, Yij Ntxuag, leej twg no ne? Tsis tau muab thawj mas, tshuav thawj, tshuav thawj tuaj, tsis tau muab thawj mas kuv tuaj ua thawj. Peb ua neej nyob peb txawj tham no ces zoo tshaj. Lawv dag los no, yam lub mas, tab mas yam lub mas lawv dag los no. Ntxawm Foom thiab Yij Ntxuag thiab ib tug leej twg no. Dag dab tsi os, lawv dag yog lub no. Tab mas thawj mas tsis tau muab. Lawv dag dab tsi no. Kuv tias kom Ntxawm Nom qhuas no mas Ntxawm tseem tias, Ntxawm Nom, Phab noj tau tuag tas. Tsom heev kuv tsis kam no mas. Ntxawm tseem tias, yog thawj mas Ntxawm Vaj, Ntxawm Xam lawv kom ua tau tab mas kuv tsis nyiam, kuv nyiam koj tuaj ntsuas rau lawv ua. Tab mas kuv faim tau ib vij neb faim tau ob vij thiab. Yog tus xav, kuv xav tab kuv twb los zaum, xav tab koj los nyeej zaum neb ob vij kuv ib vij, ib vij los ob vij twb yog tias. Txawj sib hlub mas no. Peb ces hais txog tab tom lawv raws li kuv paub me nyuam lawv tab tom tham ua vaj ua tsev na. Tus npawg tom no ces hnav tsho xiav tom no ces nws yog tus thawj kam na pab ua vaj ua tsev. Saib peb txawj sib hlub tshaj, peb sab laj hais tias hnub no ua rau tus npawg no ces kaj ntug ua rau tus npawg tod, nab kis ua rau tus npawg tod na. Leej twg tsis tau muaj tsev nyob ces sawv daws pab ua rau tus ntawd. Peb pab kwv tij kwv npawg no peb txawj sib hlub kawg peb. pab ua no kom dhau na. Tam sim no peb, lawv sab laj tias peb ua rau tus kwv, tau lub teeb hnav tso xiav ntsuab no na. Peb ua rau tus kwv na. Peb txoj sia hlub tshaj. Kwv tij kuv npawg, kuv xav kom peb txoj sia hlub no ces hais kiag peb Hmoob los ntshe cia ua txaj muag txoj kev vam meej na. Txawm tsis vam meej los peb, li ntawd, li ntawd. Txawm tsis vam meej los peb txoj sia hlub no ces yeej qee zoo tshaj plaws. Sawv, tsis muaj dab tsi li os, nqaij tsis muaj, nqaij mab tsis muaj, tab sis tseem muaj neej muaj cawv. Peb haus dej haus cawv los yeej lom zem tag nrho, tsis tas noj tsis tas haus li peb, peb cov peb ib txwm sia lub pob thaum ub los lawm. Yog li ntawd peb ces tsis tas muaj ntau noj yom, muaj ntau me me xwb los peb sib faib noj. Leej twg muaj kev nyuaj siab los qhia sawv daws peb pab share xem. Leej twg txom nyem los qhia peb pab sawv daws sib pab txhawb rau nws kom nws muaj lub dag lub zog lossis muaj txoj kev cia siab thiab li ntawd na. Yog kuv ib pab kwv tij kwv npawg uas thooj siab koom ntsws ua tso xiav no, yog kuv tij laug kiag tus no. Ho tus qhov mus ua leev los mus luaj los na yom. No ces kuv tus kwv, kwv kuj yog tsis tau kuv ntxawg tab sis tus kwv ntxawg tseem yau dua neeg thiab. Tab sis tus tsho dawb uas nkaus no ces yog kuv tus kwv, kuj yog kuv ib tug kwv thiab. Me ntsis txaj muag, nyob qhov chaw tsaus ntuj zog. Ho cov no ces kuv ib co npawg uas peb noj sib luaj sib ce xwb. Kuv xav kom peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, uas tsoom saib sawv daws, peb tsis muaj kwv muaj tij, peb nyob teb chaws no peb kwv tij tsaws tab sis peb mus ntaus kwv tij phooj ywg nrog lub zej lub zog ces peb yeej muaj kwv muaj tij nrog luag tib si. Yog tsis muaj kwv muaj tij los koj nrog kwv tij nrog luag ces li muaj kwv tij phooj ywg tib si ib yam yom. Thaum muaj kwv muaj tij phooj ywg tib si ces txawj sib hlub no yom. Yus tsawg kwv tsawg tij ces yus luag ces txawj sib hlub li no. Koj saib, nej sawv daws saib, peb tsawg tsawg kwv tsawg tij tab sis peb nrog sawv daws yaum kwv yaum tij lossis yus cov kwv tij kwv npawg nyob ua zej ua zos ces peb kuj coob kawg nkaus thiab. Cov no kuj lawv tsis tuaj, hmo no lawv muaj ib puas noj hauv zos thiab lawv tsis tuaj. Yog tias lawv tuaj ces peb coob tshaj no, peb coob them, tab sis lawv tsis tuaj. Kwv tij yom, peb los saib no xwb tab sis hais txog peb txoj kev sib hlub mas loj tshaj. Kuv xav kom peb Hmoob peb txoj sib hlub no muaj qab muaj tshuaj los peb sawv daws noj sib hlub sib ce no ces kuv sim muaj txoj kev cia siab tshaj lawm. Txoj kev cia siab ntawm kuv ces yeej xav kom peb Hmoob txawj sib hlub, txawj sib qhia, txawj noj sib hlub sib ce no xwb ces peb Hmoob ces kuv tias txawm tsis nplua nplua nuj los peb yuav tsheej ib haiv neeg li luag thiab. Peb yuav muaj txoj kev vam meej raws luag thiab. Peb tsis vam meej txog txoj kev nplua nuj los peb vam meej txog txoj kev noj sib hlub sib ce. Peb Hmoob muaj ib lub vaj huam tias yog peb haiv Hmoob, yog peb haiv Hmoob es peb txawj sib hlub. Yog thaum peb sib hlub lawm ces peb yeej thooj tau siab koom ntsws yom. Tab yog peb tsis sib hlub ces peb yuav tsis muaj lub dag lub zog, tsis muaj txoj kev cia siab. Yog tias thaum peb muaj Txoj kev sib hlub mus ua dag ua zog los ces peb ua yam tiag los peb yuav ua tau, vim tias koj ntxhi kuv lub zog kuv ntxhi koj lub zog ces peb yuav muaj lub zog loj. Ces peb ua yam tiag los peb yuav ua tau na yom. Peb muaj txoj kev sib pab sib hlub sib pab ces peb yeej txhua yam huv tib si na kwv tij phooj ywg na. Kwv tij, peb tau ib tag hmo tab sis peb tseem los haus npias. Los kuav na, los kuav kiag rau peb zos. Tag hmo tseem ob sim peb sim, peb tsis haus rawv. Cov no peb cov heev tshaj plaws nyob hauv zos, nyob hauv zos Mab Xiaub Kub Xiaub no. Cov no peb cov heev tshaj plaws. Peb ces heev tshaj plaws li. Cov hlob yog txiv ntxawm lawv so tas tab sis peb mas tsis muaj chaw so li. Ob sim, tsis no ob sim tag hmo, sawv ntxov. Tsoom kwv tij phooj ywg, peb ua ib hmo tas no, ua liaj ua teb tas ces zoo siab tshaj. Peb ua ib hmo tas no, sawv daws, qhov no kuav na. Puas tas peb noj tim hav zoov tsis txaus peb sim noj kuav no. Kuav na. Saib na. Peb cov neeg quav cawv quav npias ces lub sij hawm no peb tau so. 3 moos 4 moos zaum no. 3 moos 4 moos sawv ntxov tab peb tsis tau so. Zoo siab rau tias ib xyoos puag ncig, kwv ib xyoos, hnub no peb zoo siab dhau thiab yom. Ces tam sim no peb lig dhau los peb tseem tseg lub sij hawm ze tias peb tus tij kwv npawg, cov niam cov txiv kwv tij txheeb ze yom, peb tseem muaj txoj kev sib hlub, peb tseem sib hlub, koj txhawb kuv kuv txhawb koj dua zog. Sawv, lom zem kawg nkaus peb. Koj cov los koj ib kuv kuv ib koj, peb tseem sib hlub sib hwm, tus txhawb ib tug, txoj kev txom nyem yom. Tsis muaj dab tsi kiag los peb tseem haus cawv haus npias kwv tij.